Harta, meunyoe dit leubeh, beunyoe le barô han sép. Meunyoe tapajoh harta haleue, ibadah na, le takheun zikir la ilaha illallah, nyan tapeupah susah, hana susah. Peue sabab? Ho nyang takalon ureuëng lam susah, jareueng hana susah. Maken le harta, maken susah. Maken brat that susah, maken brat that le harta, maken brat that susah. Nyan jinoe, ulôn teuingat lôn watée peugét tutoe ara keunoe. Karyawan nyang seumeugét nyoe, geuwoe malam ngon aneuëk, ngon peurumoh, meukhém-khém dan teungeut seunang. Di toke nyoe, PKT Gasni Halim nyan, na lhée geuh nyan, ban saboh nyan usaha mupu han geuteupeue pajoh. Uroe malam susah, peue juga peue laba. Takalon karyawan bui pajoh seunang, neupeue gobnyan seunang. Di gobnyan leubeh susah gobnyan ngon ureuëng biasa. Karena ka le that péng meunan gobnyan. Peue bék le, beule tapi beuhaleue. Peue bék le, beule tapi beuna beuriman. Sabab meunyoe na iman nyoe rayeuk that nikmat, nikmat iman. Sirayeuk-rayeuk raseuki geubri lé Allah, na iman sajan teuh. Tapi meunyoe hana iman, harta nyoe neupeugah lé Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah." Nuraka Wailun geukeubah lé Allah keu ureuëng lumazah. Kiban ureuëng lumazah? "Allazi jama'a malan wa addadah." Geukeubah harta, geungieng-ngieng, geukalon-kalon. "Yahsabu anna malahu akhladah." Bak tasangka harta nyan kekal. Padahai bum maté nyang seutôt geutanyoe lhée lapéh gafan. Meunyoe meunan, harta nyang le nyan, meunyoe hana tapeurgunakan meunurot iman, meunurot agama, ngieng-ngieng kalon-kalon. Geupeugah rukon Islam limong, dua nyang pakék ngon harta. Rukon Islam nyang keulhée, zakeuet, pakék ngon harta. Nyang keulimong, haji, pakék ngon harta. Nyang laén, bak masjid takeubah, nyan pakék harta. Tapi lé geutanyoe nyang ureuëng, takalon ureuëng nyang hana iman, ngieng-ngieng kalon-kalon. Karena kaidah harta, meunyoe tapajoh harta haleue, taseubut nan Allah, tabeukeunan takheun la ilaha illallah beule, takheun ayat Quran, nyan tayue peusupah susah hana susah. Beutapeupah susah han susah. Jadi ban hana ibadah, peue sabab manusia susah? Karena jaweueng akan meurisiko singoh keuneuk tot. Keudaleh, le that peue daleh, meunyoe tanyoe dagang, ndeuh, uroe nyoe peureulée péng 500 juta. Nyang barô na 300, kiban tapeugah beuna 500, that treb lé ulée ateueh. Nyoe akhé buleuen payah tôb péng beuna 10 miliar. Nyang na 2 miliar, han treb treb ulée ateueh. Nyang asa meudaleh keunan, padahai kon susah nyoe jaweueng beurisiko hana neukheun la ilaha illallah. Ya. Jaweueng susah hana seumayang. Jaweueng susah hana zakeuet. Padahai meunyoe tabi hak-hak rukon Islam, na taseumbahyang, na takheun la ilaha illallah, tapajoh beuhaleue, nyan tapeupah susah hana susah nyan. Ya, ibarat bunoe, tajieb ie nyang mon walaupun saboh glah, puléh grah. Karena kaidah harta, meunyoe dit leubeh, entah le barô han sép. Brat le, brat han sép. Le that-that. Trok bak peusawat ka ék geubloe, tuan saboh nyan keubon geuna, moto, sigala-gala model na. Meupayah teuk ceumeucue. Boh teuh takalon jinoe lam TV, lam nyan buat teubiet. Nyang ureuëng jiboh kalong nyan hinoe, jitamong bak rumoh hana dapu nyan. Peue ureuëng ék u? Ureuëng ék u hana peue pajoh geujak ceumeucue ngon nyan. Nah, teuh takalon ibai ureuëng keunan orang manjat kelapa. Hana, kan? Jadi, soe cit nyang keunong nyoe gata nyoe? Nyan kaedah bunoe jeuet, kaedah harta, meunyoe dit leubeh, meunyoe le baru hansip. Brat that le, brat that hansip. Ya. Meunyoe meunan, Allah Taala geupeugét lam tuboh geutanyoe 10 boh sifeuet nyang cukup terpuji. 10 boh sifeuet nyang cukup tercela. Toh sifeuet nyang cukup terpuji, sabar, syukur. Sabar nyoe, sabar na di ateueh taat. Brat taseumbahyang ka geupeurintah, dak brat pih taseumbahyang paksa-paksa. Brat tapuasa, tapi dak brat pih ka geupeurintah lé Allah, paksa-paksa. Soe nyang hana deuk tapuasa, hana janji hana deuk, tapi demi peurintah Allah dak deuk pih sabar. Hana tawar-menawar. Padahai ureuëng ka lipék-lipok nyan, hai meugeukheun cu pih keu basa. Tapi hana mundur silangkah. Ya? Nyan sabar. Jadi sabar di ateueh taat, sabar di ateueh musibah. Nyang keulhèe sabar di ateueh musibah. Sabar bak tapuwoe taat brat. Seumayang brat. Teungoh mangat taéh suboh, ka payah beudôh. Tapi sabar geutanyoe. Sabar tatinggai maksiat. Gaulan bebas nyan soe nyang hana galak, leumo galak jih. Ha? Kan hana galak geutanyoe, hana tawar-menawar, ka hanjeuet lah huköm. Jeuet kheun awak nyang ka nanggroe maju, ngon ureuëng geutanyoe ureuëng Aceh atau ureuëng beriman. Kolot. Hai kan kon kolot geutanyoe. Aceh na maju? Hana kolot. Kiban nyang keu ureuëng maju? Tah negara-negara nyang maju. Amerika, Inggris, Perancis, Cina, Rusia, nyan teumasuk asli, nyan awak-awak nyan, awak negara maju, ureuëng maju. Geutanyoe ureuëng Aceh, ureuëng kolot. Di ureuëng maju, geujak lam gampông, jak mita desya, peue tamasya keu lam gampông nyan. Ha, geukalon halôh pandangan. Kalon di manoe agam watée treun lam seuriweueng bandum manoe inong, dara barô jih. Di manoe inong, bandum manoe agam, linto jih. Kamoe teungoh jak bunoe lam udeb jipat di sinoe, tepi raya phon kalon lam bak jalan nyan. Awak leumo cukup bersatu awaknyan. Di leumo agam hinoe meulet-let teungoh mugreb nyan hinan. Di leumo agam jiék ateueh leumo inong, leumo inong jih ka meunan. Di leumo inong mandum nyan linto jih leumo agam, di leumo agam mandum dara barô jih. Duna. Geuhnyan geukalon lé ureuëng nyang jak-jak nyan, trok daerah ureuëng Peulara Bui geujak keudeh u Tapanuli. Di Bui Agam, treun di sinan mandum bui inong dara barô jih. Meunyoe beungoh nyoe dara barô jih, cot uroe ka jih, di Bui Agam, bui inong jih ka dara barô seupôt. Di bui inong agam, inong pih, bang bui jih deungon beungoh dan linto. Bang bui sireuteuek ka cot uroe linto. Bang bui saboh teuk teungoh ka mugreb teuk. Nyan lé ureuëng maju hinan peudoman watée geujak, ha? Jeuet ureuëng negara-negara maju, meunyoe tasab bui ngon ureuëng hana teucok lé. Ha? Nyang ka maju. Teuma Aceh kah na meunan kan? Takalon awak-awak negara maju, tasapat bu ureueng hana tuho cok lé, nyan ka maju. Ha? Geutanyoe Aceh atau geutanyoe ureueng beriman kan cukup kolot. Ngeut, ikheun lé awaknyan. Kan ngeut. Nafsu nyan kon geutanyoe, bui na nafsu nyan teuk, tapi peue cit geutanyoe han jeuet lah huköm. Sabar. Geutanyoe toh barô jeuet na huköm nikah. Han jeuet dikeue gob. Kan meunan? Tahu malée, tahu sopan santun. Nyang geutanyoe ureueng beriman. Kan hana that bak bui bunoe, kan hana that bak leumo. Na. Peue cit sabar geutanyoe, han jeuet lah huköm. Nyan. Meunyoe meunan, di geutanyoe ureueng beriman, sabar di ateueh nyan. Ngeut nyang ka lagée jih deh, hana, karena huköm Allah meunoe. Kemudian, sifat yang terpuji syukur. Syukur. Meunyoe tasyukur, dumpat na syukur. Meunyoe takila, takisa nikmat Allah nyang ka geujok keupada geutanyoe anggota tujoh nyoe, dumna rayeuk. Saboh su mata nyoe meuh trok u langét keudeh jeuet, rusak aneuk mata nyoe, na pat tabloe? Gadôh lidah nyoe, na pat tabloe? Hata wena jeuet. Meunyoe meunan, nyang ka geupeupinjam lé Allah geujok keu geutanyoe sirayeuk-rayeuk raseuki, tapeutimang. Nyang peurtama iman, lheueh nyan beuna sabar geutanyoe. Tasabar, seumayang brat, dak brat keu taseumayang. Tinggai maksiat nyang gaulan bebas, na bak geutanyoe lagée na bak bui, na geutanyoe lagée na bak leumo. Ingin lam até na hawa nafsu, tapi hana lagoe. Han jeuet lah huköm sabar. Ha? Kan hana. Leubeh lom bak geutanyoe na, tapi han jeuet lah huköm. Jeuet lé geutanyoe faidah tabeuet nyoe mangat taamal lagée huköm nyang ka geuatô lé Allah. Deungon syukur nikmat Allah geubri keupada geutanyoe, na iman, na geuboh akal. Meunyoe meunan, meunyoe na syukur, sabe lam seunang, hantom susah. Nyoe umpama jih uroe nyoe di geutanyoe nyang meuteumeung péng-péng bak sibuleuen 500 ribée, atawa akhé buleuen meuteumeung péng 1 juta, nyang meuhajat 10 juta, meuteumeung 1 juta. Nyan sabar, bék boh nyang hareuem. Duna nyang haleue syukur, alhamdulillah, geuboh, geubri lé Allah 1 juta. Igob meu 100 ribée kadang hana. Di tanyoe badan teugot na raseuki lom. Nyoe na, na iduek syukur. Jih ureueng na sabar, na syukur, na qanaah. Meupadai dum nyang ka geuatô lé Allah, nyan meunan tateurimong. Usaha teutap, meudoa teutap, karena meunyoe hana talakée, ubena meuseueng 1 juta ka keu 1 juta sibuleuen. Kadang-kadang ngon talakée, kuat talakée nyoe ka jeuet ka 10 juta dudoe. Nyan Allah Taala geuyue doa bak geutanyoe. Karena 120 uroe lam kandong ka geutuléh geutanyoe jeuet keu asoe neuraka. Meunan meutuléh lam hadis. Tapi seumayang jamaah pih na taikot geutanyoe. Nyang hak geutanyoe asoe neuraka ban taikot seumbahyang, geubaca lé imum, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Ya Allah, inna nas'aluka ridhaka, wak Droeneuh kamoe lakée ridha Droeneuh, wal jannata, syurga Droeneuh. 120 uroe ka lam kandong ka geutuléh asoe neuraka. Pruet di bak takdeh na keunong doa. Utang geutanyoe watée geubaca doa nyan, amin. Neuteurimong, ya Allah. Na ureuëng peugah lam deh doa kan dan talakée beusama-sama bak geutueng lé Tuhan. Bék trok keunan ngon teuh. Saboh Aceh Pidie peureutée aviasi beureulee peue? Peue bansa beuna teuh meupadum peutoh rubée tanyoe tajak u Jakarta keudeh sama-sama jak lakée maséng-maséng? Seb sidroe tanyoe jak keudeh wat kana wakil teuh. Gobnyan nyang marit, su tanyoe nyang marit. Mubuet donya jeuet alhé ngon sidroe ureuëng buet tanyoe. Buet nyoe teuh duna ureuëng lam meuseujid nyoe 3000 teuh geubaca lé imum. Takheun, "Amin." Ya Allah, kamoe lakée bak Droeneuh syeuruga Droeneuh, dan bék jeuet kamoe keu asoe nuraka Droeneuh. Amin. Pruek geuli nyang ka meutuléh. Nyan han jeuet geutuléh geupeugah geutanyoe ka jeuet. Nyan han jeuet meutuléh jeuet Allah Taala neuyue meudoa. Keu raseuki geutanyoe dit, tapi bak tameudoa bisa geutamah. Ya, raseuki nyang na talakée, na taibadah, beureukat. Ya, jadi deungon na sabar, na syukur, jiduek qanaah, teunang jiwa. Ya. Enteuk gob takalon meuhajat 10.000 geutanyoe, atau 1 juta, 10 juta, meuteumeung 1 juta. Beutakalon ureuëng nyang di bawah nyan di gob, aneuëk mata jih hana, raseuki meutamah dit, meunyoe nan syukur, alhamdulillah, di lôn na dumnoe. Meunyoe tasyukur, sabe na liang nikmat Allah. Di ureuëng gampông, watée geuéh, ka geudeungoe kacéh aneuëk manok. Alhamdulillah. Ban beungoh, jiklik aneuëk keubeue. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah, nyang tasyukur. Tapi bila raseuki bunoe hana tasyukur, makin le, makin hanseb. Ya, meunyoe dit hana peuki, meunyoe le sampai payah ceumeucue. Jeuet bah hana iduek sabar, hana iduek syukur, laju céh peunyakét lubha seb hanseb. Gadôh peungaroh raja-raja atakala ureuëng hebat-hebat nyang keubak seb hanseb, padahai geucok ubé meuhaleue nyang haleue cukôp lagak nan. Kadang-kadang bak hana cok, hana sabar, hana syukur, laju céh peunyakét lubha. Na cit watée keunong peunyakét lubha, seb hanseb, seb hanseb. Ya, jadi meunyoe meunan mangat iduek seunang, pajoh beuhaleue, usaha pih kon hana, teutap usaha. Karena udeb geutanyoe meujan-jan leubeh geubri, meujan kureueng, meujan-jan seudeurhana. Raseuki teutap nyang geubri lé Allah. Tieb-tieb ka geupeugeujeuet geutanyoe, raseuki nyoe ka lheueh geukeubah. Geujeuet iéleumé mita raseuki lagée aneuëk iték, na payah meulangue ateueh iték. Asai taseumpom lam ié cit, na payah meulangue aneuëk iték. Nyang keu meunan iéleumé mita raseuki. Dak meurunoe-meurunoe sekadar sagai. Biasa takalon. Ilôn lôn jak sidroe peungusaha Teungku Haji Abat. Lôn tanyong, "Pakon droe Teungku Haji mudah ha raseuki neuh?" Jeuet keu ureuëng kaya. Teuma meulôn meunoe geujaweueb, "Meunyoe lôn pakriban, sikula meutamah SD tan. Seukira lôn ka insinyur, lôn keureuja bak gob ka jeuet. Nyoe glah SD hana tamat. Bak soe lôn neuk keureuja? Ék jak bri buet keu lôn." Ka keuh teupaksa lôn, lôn peugét buet keudroe lôn. Seudangkan nyoe karyawan nyan kon nyang insinyur-insinyur donya nyoe. Dan di ban hana rendah, hana tinggi nyan kan maté deuk san. Tapi meunyoe geuneuk bri raseuki lé Allah, walaupun peungalaman teuh ubit, teutap raseuki nyan. Di tanyoe sibuleuen 3 juta, di gobnyan Hana trok sijeuem nyan duek. Jadi, meunyoe meunan raseuki nyoe le dan digeuatô lé Allah. Nyang bèk tinggai bak tanyoe usaha.